Panda Sura Devi Rahu
sư ra khen giới là vô khổ vai đề đến na sư ra đến niên thế đạo vô khổ vai đề ung ba đàn sư ra suy lên na vô khổ vai đề khen ma vô hoa sư ra yêu lô an đô đạo vô khổ vai đề sa di sư ra bà đi tên đi ni đạo vô khổ vai đề sẽ ra su ra u ra u kho va re na su ra ti ra u kho va re tho ga su ra su yi na u kho va re pa ri di wa su ra ngu jui ra u kho va re tho ga su ra u si ye ra u kho va re tho ma na ta su ra say sinh ye ra u kho va re ung ba ya da su ra biên va mu la na u kho va re tông ba a sa su ti ma tinh ka ra ni vi nha da sa vi ra na ni da na da sa kham ma bo wa ni sa di da sa ne ya mu la su ti ma đền anh em ở quê xa, vượt đông qua số đi mà khi lê ta vô cái ma vô vi bằng ta vô khi lê ta vô đông qua số đi mà quê xa đền anh ông ba đền, đền cả anh em cái ma bè hoa. San di umba ba di bawa sera mena kala dong bia su di ma lun li bi do a de kala nam bi le le na gan kala chin ya ne se su di ma lâu bằng giang chi yang hà và nà thế nhu chi yang hà và đê giang chi yang hà và su di ma thế đâu bạn trong chi à ma ba số đi ma la la ye na phan da vi ye na y si tuệ số đi ma mu la ne bia ne lê san nè khu đèn đuệ lê gu a loa đèn đuệ hình ngà sinh ba đèn đuệ tô ma a sa đèn đuệ ca la tô mya đèn đuệ chi a nè sa đèn đuệ y si đuệ gu a loa chê ma đi si a đi đang ra ma lu giang đi su yu ga ma bi thi mu ta ru ri ba ri kho lu ba la de me de do sin bi da be ba su yu chan ni lo a shu gan ne a shu nyan su yu ri le su ja ya me ke a shu gan a shu nyan su yu mi gen di ma praisat tamau ba su yu li ri wo be ba na twe shi da mẹ cũng là gặp phải bên này phải, anh mà lấy được phải gì vậy đấy, biết mà thà vậy này, nó bố mồ ni già rồi, xí mà đuổi người được phải này, xí phải vào, cái anh nói rồi gì, yêu gì nhá, à phải đi cả lê gu ở loa số đi vào, phải đi, mẹ mẹ đi làm gì, phải đi lê gu ở loa số đi mà.
မေနောက်ကနေအင်အားဖြစ်ပြီးတယ်ပေါ့လေမစိုးမစိုးကဲဟိုးအဖွဲ့လေးကသုံးမအဆက်ဆိုဒီမှာဟုတ်သားပဲအဖွဲ့နှစ်ကကာလသုံးပြဆိုဒီမှာဟုတ်သားပဲကဲအဖွဲ့သုံးကအင်္ဂါ12ပါဆိုဒီမှာကဲအဖွဲ့ငါးကတော့ဩကဆိုတာဟောဘယ်လိုဖြစ်တာလို့ဟိုနောက်ကအထူတန်းလေအဲမေတော်ကြီးများအဖွဲ့တွေမေ့နေလားမသိဘူးအဖွဲ့ငါးပါလားအထူတန်းကမေ့နေတယ်အဲသူတို့အဖွဲ့ကိုသို့ဩကဆိုတာဘယ်ပြောလို့ပြောမှမသိခုမှစာအုပ်တွေလန်ပြီးကြည့်နေစာအုပ်တွေလန်ကြည့်နေရစာမျက်နှာတွေပါလေမလောက်တော့လိုက်မိုက်လိုက်မင်းနေသေးတယ်ဘာပြောတာပဲမိမမှာဆိုအေးဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီနောက်ရက်ညနောက်ရက်ညမိမနေမှာအဲ့လိုမိမနော်အိမ်သားတွေလှုပ်ခဲ့လားမလှုပ်ခဲ့ဘူးတင်နေရည်နေတယ်ကြည်ရန်ကြည်သာကဲကဲဟုတ်ပြီအရှုခံနဲ့အရှုညာဆိုရိုးလေးသွားကြည့်ကြရအောင်အရှုခံနဲ့အရှုညာရပြီလားအရှုခံနဲ့အရှုညာတော့ရတယ်ဆိုရိုးတော့မရကောင်းပြီအဲ့တော့အရှုခံအရှုညာဆိုရိုးလေးသွားကြည့်ရအောင်အရှုခံတရားခန္ဓာ၅ပါးဆိုဒီမှာရူပခန္ဓာဝေဒနာခန္ဓာသင်ညေခန္ဓာသင်္ခါရခန္ဓာဝိညာဉ်ခန္ဓာရူပခန္ဓာဆိုတာအဖွဲ့သုံးဆိုကြည့်ပါအောင်သင်္ညေခန္ဓာဆိုတာအဖွဲ့သုံးနေမြန်ချီရရှိသေးလားမသိကြည့်ပါအောင်အိမ်မြန်အိမ်နေလားအဖွဲ့သုံးကသူတို့ကိုအသုံးမမသိဘူးဒီဘက်က1 2ဘက်က3 4ရှိရသုံးနောက်ကလေးလေးအဲအဖွဲသူကလာကူအဖွဲသုံးမအဖွဲသုံးဆိုရင်ကြည်နေအရှုခံတရားအာယရဏ12ပါးဆိုဒီမှာအတွင်အာယရဏ6ပါးအပြင်အာယရဏ6ပါးပေါင်း12ပါးအတွင်းအာယနာ6ပါးဆိုဒီမှာမျက်စိနာနှာလျာကိုယ်စိတ်အတွင်းအာယနာ6ပါးဆိုဒီမှာစိတ်အံတန်အနံ
ya da dwe di de ya chan dwe de ya ke apwe shi su ji ba au a pyin ayarana 6 ba su di ma ho apwe shi a yin pya lo apwe shi ni ကျေနပ်မင်းရကဲအပြင်အာယရဏ၆ပါးဆိုဒီမှာရှင်အတန်အနယသာပေတိတရားအမေဒီတို့ကအားဖြစ်ပါတယ်မဆိုပါဘူးပြစ်မထားပါဘူးကဲအရှိကံတရား၈၈ပါးဆိုဒီမှာ အတိုင်းတ၆ပါးအပွင့်တ၆ပါးအခန္ဓာ၆ပါးဆိုသည်မှာမျက်စိအကြည့်နှာအကြည့်နှာခေါင်းအကြည့်နှာအကြည့်ကိုယ်အကြည့်နောဘဝေအကြည့်အတိုင်းတ၆ပါးဆိုသည်မှာ ဒေဒီတေယခြံတွေးတေယဒေဒီတေယ၆ပါးဆိုဒီမှာမြင်စေ၊ရမ်းစေ၊နံစေ၊စားစေ၊ရနာကောင်းစေ၊ဝါသိမှုစေ၊တွေးတော်ကြံစီစေ၊ကဲတကာကြီးမြအခန္ဓာ၆ ပါးဆိုဒီမှာ အရှုခံတရား၆၃ပါးသနာ၂၃မှာဆိုဒီမှာအတွင်းအဲ့တဲ့၆ရာအိနေနေရာအတွင်းအဲ့တဲ့၆ရာဆိုဒီမှာမြင်စေ၆စေနံစေစားစေယာနာကောင်းစေ ဟာတိတိစေတေယောဆိုဒီမှာဒောဝါစေဟာလောဝါစေဟာဒောတာစေတေယောဆိုဒီမှာဒီဘုဒ္ဓောစေမေဟောတွင်သောစေဟာရှုစေရှိုင်စေ ကဲဆရာကြီးများအပွဲအိမ်နဲ့နှစ်ယောက်ဆိုဒီမှာဒီကဝေဒနာနုပါဒနာအရှုခံတေယဝေဒနာနုပါဒနာ၁၂ပါးဆိုဒီမှာအတွင်းအဲ့တဲ့၃ယောက် အိနေသုံးယာအိနေသုံးယာဆိုဒီမှာဘုံဘေကဝေဒနာမျက်လုံးမှာပေါ်သည်ဘုံဘေကဝေဒနာနာမှာပေါ်သည်ဘုံဘေကဝေဒနာနှာခေါင်းမှာပေါ်သည်ဘုံဘေကဝေဒနာရာမှာပေါ်သည် ဒုက္ခဝေဒနာကိုမှန်ပါသည်ဒုက္ခဝေဒနာကိုမှန်ပါသည်အနည်းငယ်သုံးယောက်ဆိုသည်မှာဒုက္ခဝေဒနာမနောမှန်ပါသည်ဓမ္မနန္ဒဝေဒနာမနောမှန်ပါသည်ဥပေက္ခဝေဒနာမနောမှန်ပါသည် အိမ်တဲ့၃ယောက်ဆိုဒီမှာအာယေတိစီဝါယေမဆာယေအယယစင်ဒီဝါယေမဝေလိထွက်လေကိုသောမနတဝေဒနာမိရှုဆိုင်ဒီပါတိအာယေတိစီဝါယေမဆာယေအယယစင်ဒီဝါယေမဝေလိထွက်လေကို
ဟုနောက်ကမထွက်ဘဲနဲ့အလေရဘူးထွက်နေသူပဲနောက်ကဟိုအထူးတန်းအဖွဲ့ဆိုခိုင်းတာနော်အဲဆိုပါတယ်တဲ့ဆိုပါတယ်တဲ့နဲ့ဝိနည်းလို့အသားမကြားရှင်တယ်ကဲဒီတကအရှိဉျန်တေယလောကီမကင်ဘွားမဲ့ငါးပါးသုတိမာသမ္မာဒိဋ္ဌိသမ္မာသင်္ကပ္ပ ဉာဏ်မေခင်နေပါသမ္မာဝါယမသမ္မာတတိသမ္မာသမာဓိသမာရိမေခင်သုံးပါအရှုဉာဏ်တရားလောကုတ္တရာမေခင်ဆိုင်မဲ့ရှိပါသုတိမာသမ္မာဒိဋ္ဌိသမ္မာသင်္ကပ္ပဉာဏ်မေခင်နေပါ သမာဓိသမာဓမ္မာတိမာရိမေခင်သုံးမာသမာဝါစာသမာဂမနာသမာစီဝါဣလာမေခင်သုံးမာဒါကတော့အရှုဉဏ်တရားဗာတရားပါလေအေးဆိုကလေးတွေဆိုဆိုတတ်ပြီလားအေးဒါကလေးတွေဟောမုန်းလို့အဆောင်စာပေးလိုက်မယ်နော် ကျောင်းစာပေးလိုက်မယ်ဒါလေးတွေတရားလေးကျင့်ကျင့်အောင်ဆိုမဲ့နောက်ဘက်တွေနောက်ဘက်တွေကတော့တလဲစီတလဲစီဆိုရင်းနဲ့တဖွဲ့စီတဖွဲ့စီမေးမယ်နော်ရပါမလားတယောက်ချင်းမေးရမလားတဖွဲ့စီမေးရမလားနည်းနည်းအားရှိသွားတာပေါ့အဖွဲ့လေးဖွဲ့ထားတဲ့ခါကျတော့ဟိုနံပါတ်တွေမှတ်ထားတယ်နံပါတ်တွေမှတ်ထားတယ်ဟိုမေရိုကြီးတွေအဖွဲ့နံပါတ်ဘယ်လောက်ဆိုလာပဲ9ဆိုလား10ဆိုလား9ဆိုလားနော်မှတ်ထားတယ်
ီးပုံရတယ်ထွက်ပြီးมาတယ်ကဲအားကြောင့်တို့ယောဂီပေါင်းတို့ကောင်းနေနေခင်ပိုင်းကတော့အရှုကံနဲ့အရှုညာသင်္ဍန်တရားဗာတရားပါလေဧဝတနာအလုပ်ကြိုးစားမယူပွားများအားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အတွက်အရှုခံနဲ့အရှုညာတော့ကွဲဖို့မလိုလားလို့လားဟောအရှုခံနဲ့အရှုညာဆိုပြီးတော့ဘယ်နှပိုင်းရှိအရှုခံကတစ်ပိုင်းအရှုညာကတစ်ပိုင်းအရှုခံဆိုတာတို့ယောဂီပေါင်းတို့တော်ကောင်းနေရှုပဲဆိုတာကပါဠိလိုစာလိုပေလိုသုံးကြလို့ပေါ့နော်ဟောမြန်မာစကားမြန်မာနားနဲ့နားလောင်ကြည့်တာပါပဲရှုတယ်ဆိုတာဘာဟုတ်တာတို့ကြည့်တယ်အဲ့တော့အကြည့်ခံရတဲ့တရားနဲ့ကြည့်တဲ့ဉာဏ်နဲ့ဆိုပြီးတော့ဘယ်နှမျိုးရှိဘယ်နှပိုင်းရှိအဲဒီလိုနှစ်ပိုင်းရှိအဲ့တော့နှစ်ပိုင်းရှိတဲ့ကမှာဟောဒီအရှုခံရအကြည့်ခံရတဲ့တရားကလည်းပြစ်သက်သူ့ကိုအရှုခံတရားကိုတခါပြန်ပြီးတော့ရှုတဲ့တရားကလည်းတတ်တတ်ဆိုပြီးတော့ဘယ်နှပိုင်းရှိတာတော့အဲဒီနှစ်ပိုင်းကိုတော့သေချာကွယ်ကွယ်ပြားပြားနားလည်ဖို့မလိုလားလို့လားအဲ့အလိုအရှုခံကိုပဲတို့ယောဂီပေါင်းတို့ညံနဲ့ကြည်နေတာကိုပဲဘာလို့ခေါ်တာလဲဟောဟောဟောဟောဝိပဿနာဗျာတို့ယောဂီတွေဘယ်လိုများအိမ်ညာအိမ်နေတာမသိဘူးအရှုခံကိုညံနဲ့ကြည်တာကိုပဲဘာလို့ခေါ်တာလဲဟေးဝိပဿနာအလုံးလုံးနေတယ်လို့ခေါ်တယ်ဘာလုံးလုံးနေတယ်လို့ခေါ်တယ်အော်နည်းနည်းလေးမှအလဲမခံဘူးဗျာခန္ဓာရဲ့ဖြစ်ပျက်ကိုညံနေကြည်တာသည်ဟောဒါလေးရတော့ဒီလိုလေးပေါ့တခါပြန်ပြီးတရုတ်ခွဲတော့ဟောဒီအရှုခံကိုညံနေကြည်နေတာသည်ဝိပဿနာတစ်စင်းလေးတက်လိုက်အရှုခံရဲ့ဖြစ်ပျက်ကိုညံနေကြည်တာသည်ဘယ်ဘက်ကလှဲ့လဲဒီလိုပဲနားလေသဘောပေါက်ဖို့မလိုလားလို့လားကလေးလိုပဲပုံသေးကြီးကြက်မထားနိုင်လေဥပါသည်ကျွန်တော်ဤအဖေဖြစ်ပါသည်ဟာဘယ်နဲ့ဖြစ်မှာဥပါမိပါဦးငါသားရှေ့ကနေပြီဥပါသည်ကျွန်တော်ဤအဖေဖြစ်ပါသည်ငါနာမည်လည်းဥပါမဟုတ်ပါဘူးအော်ပီကျေအော်ပီကျေပြောနေအဲ့ဒါနဲ့ပဲအဲသူတကမောက်သွားမိတယ်ဟေးမင်းနှုတ်ငငယ်တော့ငငယ်ကြီးနေမှာဥပါမြန်ပါသည်လား
No, hãy đủ bông đi gắn là gì lên mâm đàn đi. A shu gang nhen nè gi ra đi ba lê. Vì ba lê na, dưng đê lại, a shu gang yé chi bia go. Nhen nè gi ra đi. Vì ba lê na, đào đê kha lê lông bia nè, a phiom nhan lê lê gà. Khan la yé chi bia go. Nhen nè gi ra đi. Vì ba lê na, ai đô kha na dù là kha na u kha na mâm lô. Quê bia vô mê lô u la. A sugar man of Wavia with Malula. Obsidau, Chidama, Jedau, Jedaman of Wavia with Malula. Kanao, Kana Mamma Madi. A sugar was sugar Mamma Madi. Chidama Madi, Jedama Madi Lucy, Nianele Lalu Yavamala. Taja, a sugar net, Sunyan, a Guevo, Malula. Nianayan, Nigin, my Edilum, a sugar net, a Sunyan, Guevo, Dizan Gove, Kanaya Nata Pinya, Barama, a young Jew, a young daughter. Lumu, do yogi bundle on the Mara, we button our daddy, where we are, then be it, nigging my denandia udo, a shoe gun, a shoe, denandia, look for. Adena look for them? Linea Maru yogi bundle on Umba, Linea, but Mogos Yarovia, Sakone, Della, Kose, Ne, Nazene, Kuku Nima, Hodare, they are in the Naru de Mare, Umba, Lipiotare. Lê bán xem hô đê, a khaza, lê đu đa mã đi ao chi đê. Lê bán xem hô đê? A khaza, lê đu đa mã su đê kha gia đô. Qua lê bán hô đê kha đi lê lin nè, a khaza, lô ya. Lô lô ya đê kha gia đô, đi lê lin nè vê, lô gần sa đô đê kha, đi lê lê gà vê đu gô, thâm minh duy nì đê. Ý đô, đi lê lê gà vê đu gô, thâm minh duy đê, chê đê, ê đê, đi lê gì gô đô, mà chú ảo, mà bé ảo, mà bé ảo, mà xa ảo. Thì lì cái lì của đó, đi cho cái yếu đế dạy. Chị bộ cái yếu dạy bộ, mà lâu là lâu là. Lâu là bó, cái yếu mà đi lì của mà cái yếu mà dạy. Đủ, sao vấn đề gì, xin đi này mà mà là. Mà bên này mũ, ả là chàng, đi tế kìa về tư của thầm mình duy đá đế. Thì lì kìa về tư của lâu duyên này, phía đẹp đó chàng. Họ đi lì đủ thầm mà hả. Thì lì của đó, anh ấy kìm bí xin ảo. Đi cho cái yếu dạy bộ, lâu đế dù là chú biểu thầy hả. Mà lưu lo bảo vũ đề, đi lì gì lì gù bè tù gà rõ. Mẹ răng yu sai niya mà bè, bè nè yà lì mà bảo xìm lè. Bè nè yà lì mà bà nì bì lè, bè nè yà gà yì xì nè lè dù rà gò. Đi chà, ồ, vì lì yà lì sai, tà đi lì thà bì, bè nè nè đò lại bì chì bù, mà lưu vũ là. Lưu đề, khí yì đi bà rì tùa bì xô yên lè, mẹ nàm bà chào sàng xì đề, tay đà đề, ồn bảo đà đã ôm mà bỏ xe đông à ôm mà bỏ đi khi đấy mà suy nó tết xí bỏ giá cá gì à bỏ cua lên cám mấy xí để khai trái rồi ông nào gì anh ấy cao ngã bì rồi trên đây có lau bia ở đây lau lau bia này rồi đi cao ngã bì rồi tết xí suy ra rồi đi cao này về lâu sau phải để rồi đi cao rồi để cho cái yêu sai bộ mà lâu là ở xí đi yì đi lì đi anh nhau anh đi bỏ giá đi cao cái yêu sai mong rồi yêu sai chi ở đó mẹ, cái yêu mà sai mà chi, đủ rồi. Sau vấn đề ở sinh viên này mà mù, đi đâu bỏ bả, ấy đó đâu giao cái bao nhiêu đó con đi, ấy đi lì cả, khăn là nét đủ đấy, lì à bả nét đủ đấy, ấy đi đâu giao cái bao nhiêu đó con đi, lì đâu đó mà cả rồi, giao cái bao nhiêu nét đủ đấy, lì đâu mà cả, giao cái bao nhiêu nét ai đó đâu yogi bán đồ đâu con đi lì đồ đâu mà hả đấy đi lì cái lì của bên tây cha đủ lâu chuyện này làm cho thế rồi chẳng thấy ra cái yuri sai sang chi bi ra nè ai thu cái yuri sai ở đâu vậy đấy đâu yogi bán đồ đâu con đi lên hari khana đi u đó hari lì cái lì của lì đi u đó hari khana gì của vậy à yogi bố rồi à thấy cha cái yuri sai sang chi bu mà lâu la hari lì cái lì của sang chi này hari lì cái đủ cô salam mất đi kiên kiên ya, nó bị đa dụ xin bây giờ hoàn hóa để ấy gu, cố sống bây giờ luôn ấy để đôi giao gì bán đồ con đi, khăn nào cũng nhận được chỉ mấy số tiền lẻ, salam mất đi kiên kiên ya để, nấy bạn ngủ hơi đi khăn nào cả về bố bị mà, hơi đi khăn nào cả về về bố bị mà đâu, à salam mất đi kiên kiên để, nấy bạn ngủ bố bị mà, đi đâu mà xui lo bia, đôi giao gì bán đồ con đi mà bị đa dụ quan yếm siêu là si là mò quan hòa ấy đó quan yếm đó số lượng gì hơi đi ba biết luôn quan yếm đó xin đi để khai giải rồi hơi đi lì gu
ở lâu gần sao đó mu quan gì đó mà lâu giờ là về chú già ở đâu giờ để đi ra để uri thế nhà linh này chỉ à mẹ bi ra này để về này để du mà ở đâu ba đâu uri à sai bi ra này chú chú già già lâu mà lâu giờ qua lâu giờ là à ba biết luôn đi luôn chú chú già già lâu này giờ đây luôn mấy hiện du mà sao lòng mất đi chân số là mới siêu lại siêu là siêu đấy cái biết đi lâu mà lâu luôn chú chú du mà sao lòng mất đi chân đã mà khai nhà u là khai nhà mà về ở đây chẳng đi lâu thì ba biết luôn lâu này giờ đây luôn mấy hiện sao lòng mất đi mu kiên ảo luôn đấy thế đi biểu hiện hoàn hóa ảo luôn đấy bảo hóa ảo luôn đấy hoàn hóa vô ý số nên nó đi liều ở trước cái yếu sai bị ra này chú già ở đâu vô ấy ha đủ cho cả rồi ấy chỉ trong ở lâu luôn mà làm đấy nó ăn được về đấy đồ giáo kỳ bằng đồ giáo ông đi ô ta đâu vào đi ha đấy làm gì là sao lòng mất đi đi ra về đấy mà hóa cha vô đấy ha ba biết luôn mà hóa được đấy luôn mấy luôn gì vậy số giá bao nhiêu đồ đi đó bây giờ lâu lâu đấy, bây giờ đi, mình đến đây thì thằng lâu già này bị, đồ ba là thằng già bị rồi, mình sai lâu lâu bị rồi, đặc biệt mình thằng lâu này đồ ba mà là, mà đồ thì cũng chạy xa đi ra về, ba biết lối xa ra lấy luôn mình, mua qua đi luôn, ba qua đi luôn, mua qua đi luôn, ta thấy lâu chỉ bị rồi, biết rồi mình là rồi là, mà biết rồi thì chạy bị mình xa u là, ba biết lối xa ra lấy, mua qua đi vô rồi ta thấy lâu này này đủ cái đủ hoa này luôn. À, bà biết luôn mà hóa ra lên luôn mấy gì, đến na xí lô đấy, bà xí lô đấy, họ đến na xí đấy khai giá luôn xí, bây giờ mà đang đó mà hóa cái đấy rồi à, mà xí cái, em nhớ là sa lam mất đi chân, nè về đấy, sa lam mất đi mu abi nè về, hóa đang đấy à, lấy cái à ra, tại giờ họ đi đến na ở nơi mà xí nên bị cá lấp bẹo, bây giờ mà sa lam mất đi mu hoàn hóa đấy rồi à, mà xí này mà, ở anh lấy mà xí cái, chàng lấy mà xí mà chàng lấy xí. Chẳng lý gì bạn nói là đồ vi là rồi mà đồ đi vụ anh lý giáo chú giáo ác trung mà lâu giáo là hả bà biết lâu chú giáo ác trung nhà đây lâu mấy gì mà hoa đi lâu hả lâu đi lâu đây hả bà lâu lâu mà hoa là lâu mấy gì tên là xin đi lâu hả chẳng lý này anh lý này giá bạn nói là đồ vi là rồi mà đồ đi vụ thay vì hả đến thằng lâu xí đồ hoa ví dụ để cái thằng xí bạn nói đồ vi là bà biết lâu lâu hả hoa là lâu nhà xí bà mà là ở xí bà đấy, trên na công nên đi hóa bì đấy, họ bây giờ tự mà hóa cũng mua này mà u bò, hóa đấy nên là xí là gì, xí bà đấy số ba bên này, hóa đấy nên là bên này là gì, trên na công nên đi, bên này là gì, ở trên na công nên đi hóa bì đấy, bây giờ mà lo chuyện nào, trên na mà công nên đi bây giờ hóa đấy rồi. Mấy xí đâu, đa số nó trên na xí thì bây giờ hoàn hóa ảo, sao làm mất đi một đàn mà khai ra ảo. Mà xa yá u là xa yá phu yá đế tà đi lì thà bình nhá nè chì bì ra nè đô yá kì bán đô gào nì đô lô yá mẹ lô gù đê kè gù bè chú chú chá chá quý yá thà bì rò hò rì lì gù kì yú tà chạy chì bì ra nè đô bè nè đô chú chá á thô yá tà lô bè rè xa lá mô tê chín kì nhá nè bàn gù lô chín mà rè yáu chín mà rè xuê nò đô yá kì bán đô gào nì hò rì khá nà gù lì tà mà hà lì gù sáng chì bì ra nè kì yú xa yá tà lô bè rè yá kì bó gù hà lè hari khana ni ne le ne du le hari khana ji ko kai ru zai de zai ma ma sao ji bu ma lo la lo la a de lo be a ri khana ko sao ji ni da ko be ba lo kho ra le vipadana a lo lo ni da ba lo lo ni da o di khana ko sao ji bi so yin do yogi ba so do kaung ni le da ma ha li ko ti cha sao ji yin be na li ga do ye yu de be na li ga do ye sai ne ti cha a pye a na sa ri ti cha ma twei ya u la tôi nhớ được về để yogi bồ tát hồi đi khai nào cũng đã được giải mã mà nhà này sáng chỉ mày vui đi ali đã bị nhà này sáng chỉ mày rồi khai nào mà bồ đề thế mía hồ siêu hạnh đấy ali mà tôi nhớ là tôi nhớ mà là ở khai nào cả đôi yogi bằng đồ rồi nhà này nó mà biết là biết là về đã về mấy lần đôi yogi bằng đồ nhà này mà chỉ thì mía cả là bảy lần tôi nhớ mà là ở khu nhà này sáng chỉ bị rồi khai nào cũng phải biết đi mà tôi nhớ là tôi nhớ là bây giờ hồi đi khai nào ngã ba cái siêu gan đấy ya, khán nào ngã ba cái, khán nào ngã ba luôn lông chả lại luôn bò đi, khán nào ngã ba được khác biệt đó, chả lại luôn gì, khán nào ngã ba cái bò đi lại luôn mấy gì, rùa bé khán nào, quỳ đen này khán nào, tiền nhé khán nào, tiền khai đấy khán nào, quỳ nhà này khán nào, rùa bé khán nào xưa ra bây giờ bao nhiêu, bao nhiêu? Để xí đặt đấy đó bỏ, ai đó phao biển để xí đặt đấy đó bỏ đi ali cả, sugar, phao biển để xí mà đi nữa ali cả,
ไอ้ชุญญ์ไอ้อย่างพ่อเปลี่ยนเปลี่ยนซี้เลยสรว่าเบเตยาတို့ဥသာပရမဘုဘက်ခန္ဓာဆိုတာသိရမယ်အဲ့လိုသိပြီးတဲ့အခါအဲ့ဒီဘက်ခန္ဓာရဲ့ဖြစ်တဲ့သဘောပြည့်တဲ့သဘောတရားလေးကိုသိရမယ်ဒီဖြစ်တဲ့သဘောပြည့်တဲ့သဘောတရားလေးကိုညာနဲ့စောင့်ကြည့်နေတာကိုပဲတို့ယောဂီပေါင်းတို့တော်ကောင်းနေဘာလှုပ်လှုပ်နေတာဒါဆိုရင်ထိုင်နေရင်းနဲ့လဲစောင့်ကြည့်လို့မရဘူးလားယက်နေရင်းနဲ့ရောသ
ไอ้เดี๋ยวสว่าแล้วเนี่ยบ่เนาะไอ้เปียวนี่ได้ฉินเนาะไม่อยากอูเนาะเอ้ไอ้เปียวนี่คลอคลอสุเบยมาโหเนาะบ่เว้นจ้ะเนี่ยไม่อยากอูอาจารย์โยคีบันตัวเราก็นี่เอ้ไอ้ยกแยผิดเป็ดกูญาณเนี่ยสร้างจีราดิบาดนาน้าตะกาเวรณะขันธ์บากันน่ะเลยอ๋อเวรณะขันธ์ตัวเราบาดูแลเลยอุบาปรมัตติเฉติบ่รู้เลยแล้วก็ไอ้เวรณะเนี่ยผิดฉินตะบ่ เจ็ดเจ็ดตัวกูดีอ่ะไอ้เวรนายะเจ็ดเจ็ดตัวเจ็ดเจ็ดตัวกูเนี่ยเนี่ยสร้างจีนากูไปบาลูลงนี่ละอะไรก็ติเนี่ยขันนาบากันน่ะเลยติเนี่ยขันนาตัวเบ็ดบ่ได้ยาเลยตัวอุตส่าห์ปรมาติบุไม่รู้ละอีโลติบีเอ๋อริติเนี่ยขันนาเย่พี่เด็ดตัวบ่เด็ดตัวกูวันนี้สร้างจีนั่นแหละก็ติขันนาตัวเบ็ดบ่ชีเด็ดตัวติบุไม่รู้ละแค่ติขันนาเบ็ดบ่ชี ดีบิวเปลี่ยนเสื้อสอดได้เดี๋ยวตัวเดียร์ลีกเอ๋พี่เด็ดตัวพ่อเด็ดตัวเดียร์ลีกูเป๋ยเนี่ยเนี่ยสร้างจีนั่นแหละก็เวียนเนี่ยขันนาบ้านนั่นเลยเวียนเนี่ยขันนาตัวละบ้านแม่มาไม่ดีเองตัวเอ๋พี่เด็ดสร้างจีนรู้ยาบ้ามั้งล่ะอาจารย์อุตส่าห์ปรมาบาดเจ็ดดีเวียนเนี่ยขันนาสุระบาลเลอุตส่าห์ปรมาดีดีบิวเอ๋อเรื่องเวียนเนี่ยขันนาเอ๋พี่ถ้าลีกูเลยดีอะไรไหมเด็ดถ้าลีกูเลยดีอะไรไหม เจ้าทะเลกูเลยดีอะไรไหมพี่จินตบ่าวดีละก็สิกลีดีจีนีนี่ลูกจีนีนี่ลูกสิกลีดีเจ้าหนุ่นนี่ดีไหนมาไม่ละอ๋อไอ้ดอมเบี้ยนี่ไม่ได้จีนีนี่ละก็เดมเมทาตมารีบ่ตมารีเมกินเดมเมทาดาวูเวียก็ไอ้ดอมดูจงดูยากีบ้านนู้นเราเนี่ยน่าเลยอ่ะมีอะไรดอมโมกุเสียเราไปไหนเดมารันดีเสียเราไปก็เอพี่กูดีเองเดมเมทาอันนี้เอพี่กูดีมาวิบัติหน้าอันนี้เบี้ยอาจารย์พี่ทะเลดีบุ่มลูกละ เจ้าทะเลดีกว่ามโนล่ะเอริพี่จินตบ่เจ้าจินตบ่เลยก็เลยวุ่นเนี่ยเนี่ยสร้างจีนีดาวเวบาลูลูนี่ละอ๋อเนี่ยจุลัยดอกขานาเป็นเนี่ยบ้าถ้าพี่มีอริขานางฮาบากูเวพอรู้เวขานางก็บาดเดียยูเดียรู้เวขานางก็อริน้ำเวขานาลีบ้าก็นันเดียอ๋อถ้าพี่มีเนี่ยจุลัยยูเย่เนี่ยไอ้ดอกยูเย่พี่เบี้ยกูเนี่ยเนี่ยสร้างจีนีดาวเวบาดนา นายเอฟพี่เบี้ยกูเนี่ยเนี่ยสร้างจีราดีวิบัติหน้าหออดีสิอดีสิคนนี้เลยถ้าพี่มีดูยากีบ้านฮอริขานางาบ้าถ้าพี่มีสันตุลัยเมสุยฮอริขานามาบ้าดูยากีบ้านตัวนี้เมื่อสิน่านักเอาเลี้ยงกูสิอายรนาชาวบ้านมีสิบุลาเอริอายรนาชาวบ้าก็สิบกันเดียอายรนาชาวบ้าสูบไม่ได้ดูยากีบ้านตัวนี้เมื่อสิยี่ก็สิบกันโหดีบุฮอริเมื่อสิเอจีเลนเนี่ยมีเบี้ยก็สิบเลนเนี่ยได้เลยเด็กก็บาสิบบ่ อ๋อมีนสิบบ่เอริยันนี่เปล่ามีนสิบจ้าสิหนึ่งสิบสามสิบยานาก้าสิตัวดอกจันสิสิตาลีริกาบาดียาเลยเฮอชิวกันเดียอ๋อเอริอายรนาชาวบ้านมีสินานาก้าเลี้ยงกุศลตัวละชาวบ้านมาบ่ลีดมีอ่ะเฮอริมีนสิบจ้าสิหนึ่งสิบสามสิบเอริสิดีกาเดชะละอชิวกันเดียริลาเฮอ๋อจังเฮอริอชิวกันเย่มีนสิกลีเย่พี่เบี้ยจ้าสิกลีเย่พี่เบี้ยหนึ่งสิกลีเย่พี่เบี้ยกูเนี่ยเนี่ยสร้างจีนีอากูไปบาลเลยเฮ วิบัติหน้าหอดขาดยังจะรู้สิว่ากูชูลูกชูว่ามันไม่ดีกูชูกันกูไม่บอกกูชูที่อากูไม่ชีรอกูดูชูเบี้ยจ้ะปกติเสียเราเบี้ยอีกอะไรเอริเดียร์มาชิ้นยี่ลีเบี้ยเลยฮ่าเด็กกาลูเด็กกาเจ้าอุลาบุรุษไม่รู้ชูที่อามีชีวิตส่วนใหญ่เลยฮ่าบ้าชูลูกชูว่ามันกูไม่ดีกูเบี้ยส่วนเอริบ้าชูลูกชูว่ามันไม่ดีกูสูเลยสิกลีกูเบี้ยพี่เบี้ยชูฮ่าบ้าชูลูกชูว่ามันไม่ดีกูสูเลยสิกลีเด็กกูบอกมาลาอุลา ถ้าส่วนสิ่งใดนุบัติหน้าเว็บยาเรื่องอะไรสิ่งใดก็เว็บพี่เบี้ยชูเลยว่าไอ้ดอกชูที่ยามมีชูตัวนี้ไหนมาไม่ละไม่ชูส่วนยังไอ้ดอกมีชูที่หาชูเลยแต่การลงมาพมโนชูนิวเสียชูนิวฮอบเบียวเวดวาร์เลยชูนิวรัวดูรัวรัวดัดดันน่ะฟิโลโซฟีเนจอมบีดาราดูรัวดูอีกข้อจังนารีบอสเสียกันนี่บีรัวดูที่หาดูที่เนี่ยจังยารีชาบีดูดูดูอ่ะจังยารีดู
nào bây giờ nhà đó, mai lại đuổi, hụt đuổi, đuổi, à công đuổi, nay ngày lại đuổi, ba đại gì lại đuổi, đuổi lại cả, đuổi gì à, ba đuổi luôn đuổi mà, đuổi gì thì công ó, thà bị đuổi gì mà đuổi lại đâu, anh này cháu nói gì à, xe gì đó mà, xe, chân nó luôn, đuổi gì à, cô ấy, mình xí đâu, đó cô công này bị, hôm nay ngày à là lại đuổi bị rồi, qua à là đuổi, à là rồi luôn chuyện gì qua, xe à là đi là công đuổi bị, ba má cũng đuổi gì mà chán đâu, ý à là rồi chuyện mình luôn công này qua, đuổi xuống là sẽ có luôn một chuyện đuổi, ba bị luôn đuổi ra là lẽ. Tui, bà bí lô tui à lê su lê sẽ gửi lì bìa tui quà lì. Ồ, ế tà lưu vè đô yào gì bà nô. Khu lê, bà xu lô xu à mà mà tì hù xu yên. Ê đi, bà xu lô xu à mà mà tì lê sẽ gửi hù. Sì bìa xu bìa. Đà xu yên, ế xu gà mà xì rà phía này mà mà là. Ồ, ế xu gà mà xì rà chì gà xì bà mà là. Ê chàng, ai yà nà chào bà mà miên dây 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 thế sinh lý đại lai nó đi đi ra ra lý ở thế giới đại lai nó ở đây sự cái gì phải biết cố nhận lấy chỉ là đi vui ba đời nào họ đã khai đôi yoga ban đầu các anh đi khai nào cũng mà đã khai đi nhà đây nhà này bù đây ao này đào này đền này núi đây ít đây tôi bảo đi bị siêu la ở núi đây ít đây bù đây ở đây tôi bảo đi ra đó có thay chỉ lý ba thay gì tôi bảo núi đây tôi bảo lấy ở đó tôi thay chỉ lý ba cái này sự cái này nhà bảo bà đi ra lấy ở thay chỉ lý ba cái bà đi lấy bất vi đi do abo vayo ở bất vi abo đi do vayo lưu bây giờ bất vi đi do abo vayo lì ba bì bù bì đấy nhá bất vi hôm nay sa lưu bì lưu giờ này mà lo tiếng người mía lo bất vi abo đi do vayo cái bù đây do bò ì đây do bò núi đây do bò lâu đây do bò thì do bò đi ra đi mình siêu la ở khán nào cũng mà sáng chỉ lại bên nhà bên lắc lư này sáng chỉ lại núi đây do bò đi ra đi ông tôi yêu la thế cái này nuôi được bò mồm bên này, ít được bò đi ra đi tuỳ ở đây, ở đây tôi nuôi được bò đi ra đi à, nuôi được bò đi ra đi à, bà đi ra bà đi, thế sao nó đi về, đi về phải đi tuỳ ở đây, yêu nó má má về tuỳ mà bớt sang lại nó, ờ, ở đây nhà này đó sang nó biếu đi biếu phải tuỳ mà, đa số bà đó bò lấy, bây giờ vui cha, ờ thế cả lâu xa đấy đông nhông cái này đông cái này tôi bảo đi ra đi rồi nó vay ở đây ở đây cái này yêu xí đấy tôi bảo phơi xí đấy tôi bảo giờ đó à bảo đây họ đã chỉ đi vào cái này tôi giao kỳ bảo tôi trả là ai xíu cái này đi về là ai xíu cái này về ở đây chẳng tôi giao kỳ bảo tôi được anh ấy không mà cái thứ có mà đâu để mà hẹn là gì đi vào anh mới phi mà ờ ai là nào chào bà khai nàng à và đã chỉ đi vào sao đi về đã đi lên trả là ai xíu cái này đi về là ai chú đi ra đi về, họ nào bây giờ đâu giao kỳ bán đồ đâu đi, chẳng cái gì tôi muốn đi ăn đam ăn đi đó là đam ăn đi, chẳng cái gì tôi muốn đi ăn đam ăn đi đó là ăn đi, bò lì thế mía, khán nam mà, họ đi khán nam mà, bò lì thế mía thì cha là ai chú gan đi ra lại, ai chú gan đi ra về để ăn ra giàu, đa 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 đồ bây giờ bán tết đến nay bây giờ đồ bò đi ăn này đã liền, vui bát đi vui bát na chú ăn mè, bây giờ bán đến na yo đam mò, đa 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 vui bát đi, bây giờ bán đến na bây giờ bán tết đến nay bây giờ yo đam mò, ở trên đồ bò đi ăn đi, ăn đi tan đi chú ăn bê gói, đa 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 đồ bây giờ bán tết đến nay bây giờ đồ bò đi ăn này đã liền, vui bát đi vui bát na chú ăn mè, bây giờ bán tết đến mà chú đi, bò đi đến nhà, khán đã bây giờ bán khán đã lô khỏi, bà khán đã lô khỏi đấy. Họ cứ miền lai bị bia miền lai để rồi gì miền khán nào bỏ ra bỏ bà khán nào bỏ ra đấy mà nãy đồng hoàn miền nào u suy gì à mà lo u à cứ biết số bản địa để mà miền này hà lý cả để cha là suy gan để ya là ai suy gan để ya cha biết rồi nè cha khán nào bỏ bia cha khán nào đi bỏ ra đấy ô ya để bia khán nào cũng nào để trên này đâu này cái để cái để ya để ya này bù để ao này đau này đây này bé huy nào đi bé bỏ bé ya đi vào để cha là suy gan để ya là ai đi suy gan để ya cũng bán này lại ở nhà này lại đây cả sư cả gì phía trên nó bảo của làm tuệ à u là tất cả miền biển rồi phía trên nó bảo tuệ đây cả nhà người này thắp biển rồi sáng chi sáng chi đây cả biết có một tuệ này mù là ở đây ở biển cái lề của tuệ mà ba biển mà lấy quý bá tân là nhà phía mà ai chẳng đâu giao kỳ bao đồ rồi khán năng ngáo ngáo lấy ai sư cả đây à họ ai giờ nó cho ba mà miền tây giao đây nam tây sao đây giao đây giao đi xây đi cả lấy ba đây à lấy ai sư cả đây à họ tất cả miền biển rồi anh này châu lại nấu đến đi ai chẳng đâu giao kỳ bao đồ rồi tại vì bạn đây bạn bảo đấy, họ tại vì bạn đây li ban anh ấy chụp lại vậy nó, tại vì bạn đây li ba cái bài này, tại nhu ba đơn na tại vì đó, quỷ đơn na nhu ba đơn na tại vì đó, say đơn nhu ba đơn na tại vì đó,
dhamma nubadana dharibra ho gaya nubadana dharibra hori khana guye yin ni bi ra ne paw paw la de asuka niya man na mya kaya nubadana dharibra ho a tin sha song ni ne so yin no win li ne thwet li tadowa atadari tadowa patadari tadowa tadi shi wi ga le atadari thwet de go pyet se ya yi tadowa tadi shi ti pyet da le patadari won de go pyet se ya yi đi thoát ly quên ly cái này để cha la sư gan để cha la họ quên ly thoát ly cái này đi khán à cô và yên đi bây giờ này bao bao la đấy cái này à họ đoái đấy khi sanh đâu à khi sanh âm đi bây giờ nà đi đoái yên đoái đấy đoái là lúc mà thay yên thay này lúc mà họ đi khán à cô này bắt đầu bây giờ bao ly thì mía để cha la sư gan để cha la ấy đã cô về bắt đi phải nuôi bây giờ cái à nuôi bắt đàn để đi bây giờ họ nói là cái họ đi nà đi à mà cái này bây giờ đâu bao sinh sinh ở đâu bao ở vườn nào đi thì mình xíu là xí là, ở đi vườn nào đi thì ai để cha là xíu cái để cha là ấy, bữa mà đông miền này đông ở đâu miền tây bắc, phải chứ này, à miền tây, vườn nào nếu bắt nào thì bây giờ mình biết mấy số nữa, ubeka vườn nào, bao vườn nào đấy, à mình mới được giáo cái bao nhiêu đó, ubeka vườn nào này giảm mình đi, qua miền này này, à chạy để hì, số này là bao giờ đó, đâu mà nào đâu vườn nào, mình chạy bao nhiêu số nữa, đâu bao nhiêu giờ này cả giờ đó, à ai đuôi ai để phía đó bị nó coi vậy mà nó bảo bố mình mà la bị rồi, xong bây giờ trả lại đây cả, đom anh đã đi, đom anh đã đi phía công mi, đi về nhà đi ra đi trả lại, xíu gần đi ra là, ở đi về nhà ấy phía bên kia, nhà này sang chỉ ra cô bé, về nhà nụ bát đàn đã đi bên hàng, bố ba đi ra lấy, còn nó là cái xây đàn nụ bát đàn đã đi bên, xây ở trên này đi sang chỉ, à miền xây nhà thì nhà thì sao thì nhà nào cũng được, lối trên này xây, ở trên này xây, ngay đây xây, bên này xây, ba là bên xây bên bố bố, ở đi xây cái này phía bên kia, ba này chỉ nhân này gì ấy đó ấy gì xây phía bên kia nhân này gì đó cái bà đi bựa xây đà nụ bát đàn đà đi bựa họ đam mà nụ bát đàn đà đi bựa ngà đó cô lông lông cha lại mấy số nữa đà đi bựa này là mà đó thứ sáu là bao đó nào cái này bây giờ anh nhảy là đã bớt điều khỏe rồi đôi khi bạn đôi khi anh đi cái lối bị cha lại nhảy nó bỏ đi thế mía đam mà thế mía ship bị đó bao đó là gì cái đó là cái đấy yang cái gì thì mua đi à, đam đa bản là đi đó là đam đi, yang cái gì mua đi à, đam ăn, chỉ chín tháng bao nhiêu tiền mà đem nhá, à biết đến nhà mà về, ở sông ta đào về, yang cái gì thì mua đam ăn, đa bản đam đi đó là đam ăn đi, chỉ để nhà mà đem nhá cả rồi, biết đào về để ở đâu, chỉ để này, biết để đồ đi nhà mà đem nhá, công chúng chỉ lại, ai đó đồ đi nhà mà đem nhá đi đi, nhà này sáng chín giờ về, đam ăn nụ bát đàn đã đi đi ra, ở đâu? Tama ra ni siya rofiya, biyo ni rabe, o ni rabe. Chita le, dhamma. Beta le, dhamma. Ariyan, eri dhamma ya echi ni ri, shibya kiri ri gu. Nyane saunji ni ra gu be. Toya ki bandhu ro gao ni, dhamma nubatana daribran. Daribran diya be nabba. In aido doya ki bandhu, da gai ro, ashu gan ne ashu nyam, achi gan aapin, kwe vya aung. Da zo in doya ki bandhu, di ashu gan ma, di di cha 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 ka ka nana, ma kwe vya yi, nyane le lai lu. Mấy áo, ai đó ảnh sư gà nó quay bia tòa bì, ảnh sư nhàng của nó nào nì chả mà tòa chả mẹ, ảnh đế dịch đó, nó, tòa chả yê là, xin hoa xin yê là yê, kế, nào nì tình nào nì mà tòa chả bà gồm tôi đại đồn yên nè, bà đủ đông chỉnh có tòa chả ôn sư, à đủ, à đủ,